Hello family members khan, apni khan sob ke aro notun video te welcome kuri ase. I welcome each and every one of you. Apni khan notun thakile channel subscribe kuri dibi aro bell icon bi dabai dibi koina request kuri ase. Thumbnail te sai dise apni khan 100% one. Etu kitia reality te hobo? Moikhan etia social media te, Facebook te, Instagram te, aro alag alag social media khan te, comment section te moikhan "Vote for Congress, vote for Congress," sob manu bi koi ase. Bacha khan bi, baba khan bi, ama khan bi, chukri khan bi, chukra khan, sob manu bi "Vote for Congress, vote for Congress" khan koi ase. Auto union khan bi Congress ke support kura sabo pari ase. Village elder khan bi Congress ke support kura sabo pari ase through online. Moi bishi bhag to online hi sabo pari ase. Hoile offline ground reality to ki ase etu to najane. 100% Congress ke jitabo thakile apni khan, 100% Congress rule te ahibo koile, etia to MP election hi ase. Hoile MP la ekta candidate moikhan Congress lead party para thakile ekta effect to ahibo. Etu karne apni khan ki kuribo lage? Apni khan hosa bi Congress ke support kuribi. Apni khan reality te Congress ke support kuribi. Khali social media te nohoi na, real life te. Hosa la zindagi te Congress ke support kuribi, hosa life te. Polling day te, 19 April te, hosa bi apni khan Congress ke support kura nishina, online te apni khan support kura nishina, apni khan keyboard warrior khan hoile bi, kun kun hoile bi, etu bar te apni khan comment te likha khan, sob manu bi apni khan la kotha tu yaad rakhibi, naphori kena Congress ke support kuribi. Aru future te change ahibo karne apni khan Congress ke support kuribi. Apni khan BJP ke support kuribo mon ase, BJP ke support kuribi. Moi etu te against nai. Hoile bi apni khan koa nishina "Vote for Congress, vote for Congress" koise. Aru apni khan BJP ke support kura kuri lise. Etu tu ekta game hoi jabo, etu tu politic game hoi jabo. Etu karne apni khan last time general election nishina bishi social media te apni khan bishi active thaka nishina hoile bi hari jaise. Hoile bi ki hoise, harise. Reality te clean election khela manu khan, clean election la leader sob manu sob harise, ekta bi jita nai. To 60 MLAs la constituency te manu kiman thakibo bhabibi? Sob manu bi to BJP la support nohoi, kunba to Congress la bi support ase. Etu karne Congress 100% jitibo mon thakile apni khan kenika social media te likha nishina eneka same kam kuribi. Apni khan social media te likha nishina apni khan la kam kurile, apni khan la finger tu Congress karne press kuri dile bishi bhal hobo, aro outcome bi bishi bhal hobo koina etu asha kuri ase, hope kuri ase. Aro apni khan BJP ke support kuribo mon jaise koile, PDA ke support kuribo mon jaise koile kuribi. Tate moi kunba bi against nohoi, moi kun bi party la against nohoi. Hoile bi apni khan ke moi bujai dibo karne etu video banai dise. Apni khan koa nishina, apni khan likha nishina, apni khan social media te type kora nishina, etu hi kuribi. Etu la ulta tu kurile aro ekta curse ahibo, aro ekta ki kobo, problem bi hobo future te. Apni khan aro complain kuribo, aro regret khabo koina koi dia ase, apni khan ke yaad dilai dia ase. Thank you so much, aro video share kuribi koina request kuri ase.